Halo guys, kembali lagi di channel saya. Di video kali ini, saya akan membahas 7 wisata air terjun yang wajib dikunjungi di Provinsi Bengkulu. Sebelum kita bahas topiknya lebih lanjut, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel saya, klik tombol loncengnya, untuk dapatkan notifikasi jika ada video-video baru akan langsung terhubung ke HP kalian. Oke, kita langsung bahas saja ke destinasi air terjun yang ada di Bengkulu wajib kalian kunjungi. 1. Air terjun Curug 9. Curug 9 berlokasi di Desa Tanah Hitam, Kecamatan Padang Jaya, Kabupaten Bengkulu Utara. Sesuai namanya, air terjun ini memiliki 9 pancaran air terjun yang bertingkat, sekaligus 9 kolamnya. Untuk mencapainya memang dibutuhkan waktu yang tidak sedikit dengan kondisi jalan yang cukup melelahkan. Kamu harus berjalan sekitar 3-4 jam dari Desa Tanah Hitam. Namun sesampainya di lokasi, rasa lelahmu dijamin akan lunas terbayar dengan indahnya pemandangan. 2. Air terjun Tri Muara Karang. Air terjun Tri Muara Karang terletak di Desa Blitar Sindang Tinggi, Kabupaten Rejang Lebong. Kamu akan disuguhkan 3 aliran air terjun yang memesona. Uniknya lagi, 3 aliran air terjun di sini memiliki suhu yang berbeda-beda. Dimulai dari tempat paling atas terdapat air terjun panas, kemudian di tingkat kedua ada air terjun hangat, dan terakhir yang paling bawah adalah air terjun dingin. 3. Air terjun Batu Betiang, masih di Kabupaten Rejang Lebong. Kamu juga bisa mengunjungi air terjun Batu Betiang yang berada di kawasan Taman Nasional Kerinci Seblat TNKS. TNKS sendiri merupakan satu dari 3 taman nasional di Pulau Sumatera yang ditetapkan sebagai situs warisan dunia oleh UNESCO. Untuk mencapainya, kamu bisa mulai dari Curug ibu kota Rejang Lebong. Hanya butuh waktu 15-20 menit dengan sepeda motor, menuju Dusun Mirasi, Desa Babakan Baru. Selanjutnya, perjalanan bisa dilanjutkan dengan berjalan kaki santai sekitar 2 jam hingga sampai di air terjun Batu Betiang. 4. Air terjun Sengkuang Kepangyang. Air terjun Sengkuang Kepangyang terletak sekitar 48 km dari pusat kota Bengkulu, atau tepatnya berada di Desa Mekarsari, Kecamatan Kabawetan, Kabupaten Kepangyang. Tinggi air terjun ini mencapai 25 meter. Sepanjang perjalanan menuju air terjun, kamu akan mendapat bonus pemandangan hijaunya perkebunan teh yang sudah ada sejak penjajahan Inggris di Bengkulu. 5. Curug Kei. Satu lagi air terjun yang layak dikunjungi. Curug Kei namanya. Lokasinya berada di Desa Bukit, Kecamatan Talang 4, Kabupaten Bengkulu Tengah. Kamu bisa menempuh perjalanan darat dari Bengkulu dengan jarak sekitar 25 km. Estimasi waktu tempuh 45-60 menit. Sesampainya di lokasi, kamu akan disuguhkan dengan pemandangan air terjun setinggi sekitar 12 meter. Tepat di bawah air terjun terdapat sebuah kolam seluas 15 hingga 20 meter. Airnya dingin dan jernih dengan kedalaman berkisar 3 meter. 6. Air terjun Kepala Curug. Air terjun Kepala Curug berlokasi di Desa Kepala Curug, Kecamatan Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong. Surga tersembunyi ini memiliki aliran air terjun ketinggian 100 meter dengan panorama alam yang sangat memukau. Keistimewaan dari air terjun ini adalah lokasinya yang berada di habitat asli aneka ragam hewan dan tumbuhan yang ada di hutan sekitar air terjun. Selain itu, kamu juga bisa menemukan sebuah gua yang berada tepat di tengah aliran air terjun Kepala Curug. 7. Air terjun Mandi Angin. Air terjun Mandi Angin yang berada di Desa Air Berau, Kecamatan Pondok Subuh, Kabupaten Mukomuko. Air terjun yang terletak di dalam kawasan hutan produksi terbatas, HPT, ini diklaim sebagai yang tertinggi di Bengkulu dengan ketinggian mencapai 80 meter. Air terjun ini dinamakan Mandi Angin, karena kalau kamu berada di jarak 50 meter dari titik air jatuh, maka pakaianmu akan basah oleh air yang terbawa angin. Di sekitar air terjun, kamu juga akan dimanjakan dengan keindahan alam yang masih sangat alami dan mempesona.
Itulah 7 air terjun tercantik yang wajib kalian kunjungi jika kalian berkunjung ke Provinsi Bengkulu guys. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share video ini guys. Sampai jumpa di video saya yang lainnya. Terima kasih sudah menonton.